Sakho Production. Assalamualaikum maremu o bisu kunyele toho adu jamu so wedo nyakali ay sondo mo kat fotondo chiga o gata na kat marenga masumpu ak to danga sikka to danga kumpa kengol o hay émission igata ndawande namanjano bangando maremu telenka Québec sik hadanga ma hanati donc maison de l'édition Québec sik hadanga kudo igo baka sanko ado balloya aga buzz ndeverni duna takku kumanne me ya ke wakati ya donc kengol o Sakho Production. Sakho Production no kwani oganta hallah min sereda na tokto manne solinkara donc alo gindi no kuntania ilikitimeya Sakho Production am khempe kenga donc an katel jamani su nismana mangari ni dononga mangara golli batte ni dononga angana ro YouTube anga événement ngala gil ko ngon fugo no gil subu nya théâtre ni nyagan ki musique ni nyagan afogo gebe nda fogo gebe kenyan ci linki na émission na ro en place nantumane solinkara na manja Soninkara manchano nga o décider donc nando mogor nya maslange mais ke maslange mogor soninkara le me wutu gol nya ngarangi ni mogor soninkara le me wutu adur oton to ngeni ga soninkara no nga adur oton to ngeni gille carte ethnique ko tunanga ma gil habila ko tunanga carte bu tourna présenter ke ga xadam sa take xamare me xa axe inat ke ndanga inus jong am xempim baare am na torte man de dinga xum domé ay mëna lu tout présenter donc ngitna danga mo Cheikh Bathily bon ngere to rasundinga alhamdulillah voilà donc mo Cheikh Bathily ngor ko mo xobe donc ar kundo ñaaw émission kebe wuton na taxu donc agante xanyar kumpa stere sudanga ke ngor ko donc na manjani donc émission ro wut na mettre en place kudo donc na mettre en ngude na be baga sanko ado balloya donc linki anyani interlocuteur nga kartu bu ci invité ke présenter donc mu wala anna du présenter anna du ko angane kebe ya donc aro anganta kebe ko marenga ngaro sumpu no khatinda gil fube ga tangan kat émission kebe tongari na mancha bang. Merci beaucoup Younous Dankouni Dankhanta nganti gana khadi encore une fois merci beaucoup pour tirni duben yangeli war katinga e kundunyani bo nganti gana ngamamana Allah gadonya golnya lo moy lenki Merci. Oga golnya nga Sakho Production dana yo kundunyani donc na du présenter serebe geninga serebe fetinga mukunte ngeni inati Souleymane Bathily arundun kenyani nga Sénégal kenyani nga soninkara menyani nga gel ganni o kitunga kebe no kenni soninkara ga telikane mo be o finike mo bane ay lenki kota alla do sere bane ko fmei sere be to ngeni Sakho jawra remenyani Sakho Production mais wala tini soninkara remenyani na to tike Sakho kundu agana soninko bagandi bitenno anko bagandi ni na to ti aserfana igati mamedi andi soninko bagandi kachunga donc ça ganari khadi igati ni l'histoire retiendra wali gatini histoire ngana daga irina arina khadi kemme afa gari gella ganani mamedi Sakho daga Umar Sakho khari uday golnya nga dome lengi kota soni garato Maremu oswanda mo dome na tortamane Souleymane Bathily afagra développer danga na tortamane na ci fube ko Sakho Production xama Sakho Production xa ogona mo at tok bane ki andono ke ngal ko manne duna sonto ken to ina danga Umar Sakho oraya masrale malenki gilli ndox be gan ko gil ke plateau xoreya igati ndanga na manchani Umar Sakho lenki aha kefi gillu fube gan ko on na manchani fananga aganya no danga masra ngana ya donc mogol micro tagana katte Umar Sakho mo Waalaikum salam wa rahmatullahi. Khorfontang. Sawa alhamdulillah. Yankini mo. Sawa. Umar Sakho toko ke inantua Umar Sakho. Donc ali na toko na joga xamanga nanti Sakho Production. Mais kato bu turon kenchu no nga Umar Sakho an toko ne Kenya oy mulla anna duko am bogo rexe donc ara ngiri roxo donc mulla na du présenter donc nga kato bu turon maslangen. Voilà, kunyani oimaru mujuku ni fofu gene soni ngenya na Mali Mauritanie Sénégal Gambia donc ma fofu Afrique Europe Asie fofu ngene katasu ngeto no Umar Sakho mbaka jawara njare jawara na ko jawara xalem ko kota oy pari no donc comme soni ngal mun tu mako safri kan do faire quoi voilà donc kia wala kundunyani nawari ando baraje monsieur Jong Younous
Umar Sakho tirni fana be ga tegni katanga o gan tirni ni gatto buci tini a menjange adin khana a tirni dum balle angari yere antalli safiriya o ser kutu mo meru wori angari safiri geno o soni gonga fini be ni kama c'est vrai an kunga ma mais ande kille de nawtu kille be ga soni gonya on dalla nguni man ndi kenje bobu ngamma mana na to tunde ani tunde ke na kan kore ala fumbe si ngal kille mu to harne manga non nokku anna suru ku fa yabdina halabe donc anga nono kusu anga daga magati ngiri njuro nyumo ko be nankun ni kundu to ngunya daga na sirbe ran tema kumbu bide anta tan ko ina manga nam pay nankaro haram min ku tuku ga bre mo ko be ko misali danga anga na nyange ngori agoro no kusu an ken no kulor nyaw donc ken mané kuro nan tata tongono bo on kala Europe li comme suro kutu mo nga ñu foy nga ñu foy nga na bu na ra goliya comme non sumo ko naari malla ganya no suro nga mi tunu njage bakko fonno fonne nga bu foy ke nga tel fonno fonne nutu nan janga dunata ni no nga agam ñu ko après duma ke bi foy ke ho donc na to so ni ken xalle man ni liata nga na de ile nga ka na golnya nga ra golnya lille na foy na suko xana ma fendo Selim comme Yunus Nyonguru ko mos la ngay s'arrête là oui mais anga na beaucoup te be kene ko ngatel na ko ci chinois ni ngere sura ko ngere khilu tan yere ani ngaro men ko nga an figge be famu nan tu gonyam ko ki do ma ko ngi te ki be ma gonyam ki to wala ko ko musu rantel c'est pas possible donc tout le temps dinu ko ngwa donc voilà alors ka ni fi bari famu khali nan tu sunu ko falle bu donc olara o nami o xille o dambe o falle parce que mbega nami no xillo dambe murgindi ni o kulak sanganda tawabu ya donc ayagin arki ayagin comédia ou souvé ou be xarxaram tout que vous que la rek no ko ya donc e ñan to nta ko cimme nti en tant que soni kalleme c'est le souvent responsabilité ngam alla nga fo de ben c'est le choix kempe nanti ngeni ka o ben ki xala diplôme mo c'est que alla ran taga xakle la nga xale ka la gol nga xakle ki fo solo nga en capable ke ñan ci ngel ki lew kundu ñani Yunus mais Omar Sakho parce que orfamu anji foya mbogo foya nga André parce que kunya jar ni angu bogtiya y a pas problème mais le but du sujet kebe ga dononga donc orangori angolnya fo xama igatendanga une chaîne de production c'est-à-dire tu travailles dans ce qu'on appelle igatendang audiovisuel bon exactement il faut que on entre de 15 questions bon audiovisuel a jopé français audiovisuel bon anu jopa qu'il fallait avant bien est-ce qu'expérience n'y en a pas qu'est-ce qui t'a vraiment poussé à l'intérieur donc à ngoro kusu parce que du moment où ngoro kubeniko c'est vrai sur le second arrière mag dangitu kumeni mais ankeng lenki anto xantax sanko il y a quelque chose qui t'a poussé ante parce que là dani no foni tan niani mais peut-être que sorote ni dono kun kan défenseur ni tan iga dono mais ken xalé typiquement qu'est-ce qui t'a poussé donc mangari ndo ken lo xomalenki ko franga kebe kinna sulin ka walli inda personne ki yani harna musse fo kan nandu akanu fina angana ndu xanu allah fofo de ben donc sulin ka walli inda nga base kin kinya fina golle ke ni jopa dakar katinga ni antingi nusu ani mi fini khala parce que me kama dakar nu golle ke jebu doro nya mais golle sangnaro a to ko ganta mo halatel ado kadinga donc suro be ngan kare ko be ngan xawna ndema kuntan de mana donc iga ambitan mo rame go donc Allah ten mais ngir européen alhamdulillah rabbil alamin Allah sembe ko kilinga sembe ke khasre ge min de ma ni maragatel donc fuani dilgiri kar ndageri mais ngir jamane ke kinna sobo bunna semin talan kininga golle ke nankata tel ado filande be gene pousser aussi sonin ke ko fi khorean kana fi khorean sonin kara sumpung sonin kara dinam soninkara indeng soninkara mais fini yo maka kundo tok falle soni nyanki nyankata harmir na kondana ndori mbere keno donc nan kondane antan na magnya fo law diga men tinya maka sigral tinya maka fofu jana mak soninkara nan kondane complètement alla tam ko fun sredanga sere kharantri ni agandiga mun ni kuru nan dema tellement que igaran kondane mais aganani sere ganani to ko gam maka ngal kuntu soninkara ko angana nya
producteur anda artiste ni mo dome ando comédien ni mo dome king nya sobu na suru ku kharamunti nan hayki kamade amanya hayki de bande ki asrenyan ken ka tan kamu ngirki leki bewu angam keki le wusu pour nan ka suru kharamunti c'est difficile voilà donc anke manabe gaye production ogonako a gil yan umor sa ko production no man romantique alhamdulillah rabbil alamin neuf mbiri bangibe comme quoi production no anna man roman de berne o formula anna ko nya décorti ko da parce que sur mutin umor sa ko exemple nke ngetal youtube fay arana ngana fay ni théâtre ni wala théâtre ni bana wal dono mais production no hago dans l'audiovisuel a geben parce que tafna kan te fait dans art mais dans que art be anke nga anya sigira demander da donc qu'est-ce que anna roman de berne ken no parce que gom ko ro ko tutuwa yo anu srenti gajam ko mam ko de sey non mais an cigiro ko il faut ko raconter quand même mbakki ñak mo nan ci srenti gajam nguma an ken ci ko ni fronde an fa ko yana fa mo men fi bare ko anda lengi so sa ko production aga sigira be so ni kala duna suy an ken ba watta ngana gir ko ngana ran ko bet anan sa production ya est-ce que ça production lenki ya cameraman ñan maxba a technicien ñan maxba am est-ce que mu lan na ci kuntu décortiquer ko la fofu gën sa production mbale fait le soro ya lo so ni kala mu ñe donc monsieur Bathily la question est amara Omar Sakho s'il vous plaît parce que mu lon vite fait parce que la question est posée tu l'as bel et bien répondu amba nak fat nobe ça veut dire que équipe ñaar kem palais donc je laisse mon frère na monsieur Bathily ngara parce que tout simplement il a beaucoup de questions tirni nenge ben ma agamu ni posanga monsieur Bathily bismillah kundu ñani monsieur Sakho et comme au kugaire on doit milango taxunu soningo ñada soningo mbane xafe o taxunu soro ñada soro beni iga Sakho production suivene sasa soningo ado Sakho production be faindano sergebe i tirni de berni Sakho production bire su soro ko magatini inke golle do ke golle kerberi Sakho production anyi mi gata honere kudo soningo nanko to fami kitu golle ge and kan artiste do kan artiste angani produire soninkray soroni mi gatu nanti ken artiste hore nyai Sakho production and bagandi kat selak yo keke sio alini nangu ngero fofo gonya domi ni brate déjà alani srwani ma kati telle ngegere ngarfu ni kefi parce que on ko mo be kitin pilan kat me wafen to kampala artiste fofo rente afro vende ça tun ko ina limme men terme c'est vrai voilà artiste suna mbani maga sun artiste ko ya parce que su gonya nga sunin kara so dani yan voilà ndo kubeno ko ngado me antinyema mais est-ce que là qu'on linki artistes ils sont tellement populaires on le sait exactement donc mais qu'on artistes on le sait parce que bon si tu peux alors on a artiste les mecs parce qu'à fin baka donc kebe un simple dembatanja oranti comparer mais donc kebe garo jope lenki aro kebe garo jope gele daru et puis agre fini remarquer ak un artiste renommé international donc kendo artiste be go lenki oranti 4 mai donc a question ke gat nok be anki sonin ko ngato anki nyima gato mari ke gato nante ke kati de artiste horonya Sakho production aro kunga Catherine nangolnya dome on na kunya to ko ngoda parce que les artistes horo ko yitu mais sans pour autant que au kuntitu mandi golnya dome mais so nengar artiste horo inte sanko mais toi angitu donc c'est à toi de nous dire maintenant yoro que artiste fulane golnya dome so nengar artiste nyani donc voilà question que atale kat ke mana yo de question ke fa moja ngake be ko ndanga artiste so ninkara nga mangat carte Sakho production parce que fata malike Amen. Sonin ken chumbani ma artiste sonin kara nga nan sugane ne kiga mangat carte Sakho production analo hari nga man kara an ninkri na la not follum tay fo ni no om golle njopa yankur nga fo ni no aussi yur dimbatenga anayi ka tantima bo har me dino fuga afrokuto kan ko ken kutte soni ke suntuno artiste suntuno sugana suntuno agata hunan Sakho mo kefri o masla bon Oumar Sakho na iler ni katanga Yunus natir ndi khadi ko magani artiste ni khibare ngongo at artiste suga soni ngrai ir khanu dan nangolnya angani khiriti nan nalli ça veut dire qu'il lengu nyokane
ngere kebe famu en xibaare nga ça veut dire ali ana soninkara production nga na révolutionnante parce que fini nga ni dangini mo be ganni angel yandi frende yanti ona warere parce que anu l'artiste ni na fokita producteur ngana fokita sasa ando man ne projet li kati ko artiste ni na wutu comédien na li sugana fofu ga arnya no ma dessinateur ni anu mulla na man de beri kam projet na ma ngati ke projet nyani ngana ke de bersu ser suga ya na duwala na ko bon projet ni manuma agebe gamo ni de beri nga fofu na be kungiran kimia sunko na ina mera kana me fam ina tuira ina pani parce que fini ando selan devel kundu fini anda selan devel pourquoi parce que ando singana projet de banni na sebe a famu tenge a tuinte ngena ga dumula sebe xana ga dumula famu de fesu ando kelantel a wote parce que xana golle ki na je petalta ken ni mo faye ni fonkara o be kawe ni fonkara o be menyangi voilà bon wati ke o jabi keso kenga o irna ntirde katkane kenga kane ko oui mais ba jab digami ci amé projet kebe digami fo ke nyabate yo parce que la projet wutu anga kinne sere kundu anga na xumbane ara problème créé voilà sinon projet be ga tin mané ina don ko nyadomi or gogol bolu be de be rani ko ngori ro sunu ngara su banya domi sunu ngalle mi be ga fukki do batin leki aki banyani parce que so bunya sa production da ngana fokki projet yani do mo gona sro bin wor ken golle no go na sro an se trumuntu nyani to muntu nyani ken ni mora ko mutu on na ko tida fi tan de domi parce que nge fi bane goto Yunus ganni producteur ni ngi manya de ber engrais wor wolfo ni ngoro to bambar ni ngoro to et pourtant wudi sunu sarbane ni gwai lada bane ni guru dina bane gyano sunu bire no ko bane gay manne ni ku nga artiste ni nga tele o ku anga dangi angro to no ko be sino tambe danga fala no nyi no nyai fo be gerde be ngeda nga c'est parce que au producteur ni il sigi producteur a en place il sigi commerçant a en place nyai makembe sasa o goda ngoro mo be angelia en tant que vrai producteur artiste ni ku ha hajunga kebe i khani do Kenya ina serekita serebega i wutu en tant que vrai producteur na tourner ni ndeberi ken projet xore ñay parce que artiste suga ma ko na producteur kita na xana tourner ni ndeberi xana daga go kimbaka xana kin xena xana be sayli xana bambo duna mu moi ar ke kenke anga tan so ni grade mana anu la no culture ñade très loin donc est ce que ken projet ki finan projet ni no fo bi ga ko artiste ni bi ni xanda golnya i gënaña artiste riando xaga tourner ni ndeberi ni partout dans le monde kuro soningra culture na ngana telandaka bien sûr ken tombo be tombo khotungene wagoli kamasri parce que amato wagole kebe na tournage de beri ou be kasni bagandi kunkunyata golle commencement kan nan kat la rake nan kat développer kelantena il faut qu'on daga Europe ni Asie no même moy bunu ndo beaucoup nan daga pour soro no talantu culture ke be no talan développer ku ben galon kadina on a kati dema voilà parce que ça production ni kenya ko nit dang xarit be projet gam nga bunel no an mo na projet ma mo na de beri allah no ngandema en projet qui a été mauvais parce que les sans production a le compte pas parce que nous aucun commerce ni n'a rien nango nyata na foké sans production qui va faire de berni c'est vrai ko nyina fokita mais aussi pour sunungal lu mu xadi e xana fokita artiste ko ben gaay e xana fokita o ko ko be ga kar ko be ga kar geji c'est pas la peine parce que o yel o ga roy de mana c'est gré pas kar geji mo entre moyen ni mais gila na wono kutum kin me wacc ko be ga roy de mana oranta su kisin de me o kisere be kisin kalé donc voilà bon Yunus mbay développement no mbay tirnindi legere go tirndini après na xarbu mutu nikini Yunus Njom tirninde go yimaxere comme ngirandiga mu gufamu tel mo xobe tu te méfies beaucoup des questions bon ça numu lan nga kiliya tabane anno jabi digambane digame be soni ko laga famu iga ko mo xobe artiste ngunda agange be artiste ngunda an ko ñiñen do tigani ñado ñiñe ado tigi gume angana ñiñe be kambo magandi ana ranan tigani ñiga ñiñe meyige tigani meyige artiste ngunda hasida ko ñe jambe ngay surtout le producteur na Kenya no producteur ni me kortele surtout ku soni kara est ce que an xaro e golle ke no xado lenki na xa waxat le mané ki banger rey and ke constater nanti artiste ngunda jambe ngana ko trop sorante
an to kan tanga so kan tebe so angana fatna ileke ko angana wes ka suni lisre ay voilà artiste ni munonga ma comedy ni munonga isul ngeni be wurul ngeni surontan ni munonga anani jamanto yen voilà hatendi fisu comment ngana sa production be ko gi fay manel makanyane ana suru kunu makake wal kunda xam makake tawre sonu ngutu makanya ba mu na jere angati makati dogre bari me funtenge be nyane dongu Allah funju kuno ko Allah fosre Allah ko be nyane timbane dogo greg voilà kendi fisu ko ka sunu krada nga on nya mu nyam na sabano surtout ha jamenge be ngolle ken ko ouais parce que kasri ki kundu o ka kibe be kundu a soro fay soro ndo kana kasri ki wori i diga mo di famu jamenge be ngino jamenge be no kita ha kendi fisu o ye pour sunu kala mo ta ko ha o gatini moi ça ko dono il faut que nankuda parce que donc ngana ri nanti jambengue be nyana ko nga je sais que production donc ici en France en pas jopana fina parce que on attend pas jopana parce que ça production nanti France arwat na nga ça ne dépasse pas les 3 ans ou bien ça ne dépasse pas les 4 ans mutu hananti debine nga i khoto mais aken angenda ke kat jofere kanoko jambe garono donc kengol len ko parce que artiste ko musse bacil ngor ko mo exemple ga de ñi no ci gamutu bani suni no qwamur bani suni yentere nyamur bani su xam donc est ce que andang artiste ni naxa man nan comédien ni naxa man na ko un acteur ni naxa donc genre contrat na andi naxa ba libération ni ngay fo liten ni ngay parce que tout simplement ngera na quatre maisons de production ni produit donc a gerim produit kebe debeli na donc alors o xempé me dono ya je peux aller nulle part noko begal ngene nanga mais ça reproduction katta kan stratégie sigindi ni wala gër sigindi yimme donc jambe ngamaro kengol leno ko wala xawgatu ne na sorona jambe yimme parce que jambe ngat kitene fini dantantuwa nan la dunya sigindoro menaha ngeri la dum timman manke mal la dum timman yelle kengo bagal kendo artiste ni na xang lenki anke alla gan katta ko na to ku ngari jambe tang na katanke ma anke no ko artiste ni jambe oui quelle question c'est très bien on est dans tout nyako amutu fogu no c'est kanda ko nyama do metabani ande ngole ndebeli contrat on a signé kasi ki exemple an kasi ndebeli wat kasi ki anime nya for sa partie à moi non kasi ki na ko yo faut faire contrat pendant 2 ans 3 ans tu travailles pour moi donc 15 3 ans on faut ndebeli aninka nyameli no voilà mais avec le soninké pour le moment ndi kelon le soninké na parce que histoire mo kiné ki donc comme dem ro no artiste soninké sona ay no sona ay no artiste ni na nga yere est ce que ra ko artiste ni tout non ay no sona non mais parce qu'on sait jamais que là ça reproduction artiste ou na regarder no ko non arantien mais est ce que là un artiste qui est un artiste pour sauver arantien pourquoi arantien parce que on a katat nanu ike fo yi kama xene yi kama kati yi kama donc ken artiste ngata ket kamo ko sas kamo exemple ça contrat ga no artiste beraxa nge xañu to ngay parce que mo ni show ndebe donc xañta nga artiste nge xakat bakat kankille yalla ga nañ sa wax production artiste ga kata ket kamo ko anati mo be yo ngana ta ko ndere c'est bon artiste la porte est ouverte pour tout le monde est ce que ndiga meke fam nge ngul ken artiste nalli nge show contrat ñana ra ngen xana ala de kita donc même ça ngana mul nakita ngat bakat kankille ngakita ba dima da contrat ngani donc ça reproduction est ce que arante liaison bagani roserena hararo ken kama ngama salanga donc parce que dona nyen angela gagner artiste qui a gagné ken kama xara gagner c'est possible c'est une réponse que je veux oui ça c'est possible angana ngam nakita oui ngira ngela masla ngoro no artiste kena masla anaki king c'est possible amma fam mais digami kero ki bati digami kendo jambi ki abati andi jambi ku kamo parce que ngia bonyanga no sunu ko biya bonyanga do ma fena di France ni ko mbani ndo mali sunu ko bonyanga do me no Sénégal sunu ko bonyanga do ndo gambi sunu ko bonyanga do me solo no na misal bani kinan kurana ngata fam solo yego no kama sel khoro nyal sunu ngara akama ni petta bat na ngati le mintina ati sere yogi de ay muy na kasinde be xay mu na kasete be ntika na ntijo ndo ko sin na ntanga na digambe ko ken digambe kapa ken digambe kama problème de ntingu puta kama ndakama dure mais kama li adinke jamba al ferseki jamba puta ferseki xera xondanga bu sambu jallo na bana wul hasri fe seriani aw duutunte fe
Siré ay artiste ni mulay comme jax mula ay soni ka Omar Sakho après anari mamandu ndebari sur artiste ni xamanga mais quand même ngamul na kebe ko mandanga Omar tu me laisses parler s'il te plaît angri mamandu ndeber bobu samba xamanga ke fi ni soroten de bogos ndiadero bayna suma rosroten ni mo xobe ga gemanga ogana y doxtan fin de l'émission marimu na tortomande question be ke gamul na posanga sasa Omar Sakho annaka ngol nyanki te sigin sasa parce que Sakho production ay ko ngi nok kesu kenyan ci lenki ogara muto nam émission ke nam mantiane nangur sarfana be nan taxu ndire and man na xa golnyanki te sigin lenki ya donc franchement oitu xana producteur kutu ñaari yere so len krano xonga ku ngara ngen chama métier ke ya igran chama golle ke ya donc ya hago to on kita xol lenki an xaga ki njanjono xonga and man na xa golnyanki te bagande ke nga ñanga anina xa différence mais anu tangel ne mba bale ko anda fi bale parce que anu mba question ga posinga question ga mor ngel jabi an ngo hakama bu samba angri natiga kat no matigde parce que am bagin tun diga korea diga meki nit joppa makiyandi yo sasa yunus ngo ne ya no ngeten non sasa tringue comme agani bubu samba be kongo ça c'est pas grave agar kebe ko artu munya ko na bubu samba ora après parce que ngé en tant qu'artiste agar kebe ko artu munya ko je me permets bubu samba c'est l'un des meilleurs artistes soningué. C'est lui dont vraiment il a beaucoup de respect pour tout le monde. Amoussel se sous-estimé. Vraiment, encore une fois, moi aussi, je le remercie pour ça. C'est bien. La reconnaissance envers Boussamba. Mais, par contre, tu peux répondre c'est bien, mais quand même, on a remercié Arna de Berkatkane parce que sur notre congénie, donc, on parce que l'émission Kentangi Bugabendo. Donc, c'est pour cela que question que je pose à Diabodan. Voilà, quelle est la différence en nous? Parce qu'on n'entend plus Camara Production, on n'entend plus Brouhaha Dramé, on n'entend plus Kali Texte, mais il y a sa reproduction qui est là, qui est chantée. En tout cas, il y en a sur la télé. En cas de 4 mois, il y a qui t'a produit tout le monde. C'est le souvenir d'un côté. Allah na côté avec une série. Alors ganni ato lenke de ban wati fi gebe no ganni kembanye quoi ganni mangan kasere nyaari beri sede nyaari beri ya nyakunda golenge be yan go wati sur internet kia bo internet kia ko nan kat kilikita il faut ko la fini go nan kuntu golle ke no ngana kuntu ngande man khapulat ko ngi c'est le secret ko mais est-ce que Omar Sakho hamdak ba nanda ko artiste ni baga producteur kutuku kitenga parce que ken xal ko ngini est-ce que il a ken diga be ko nanta pas Sakho production donc producteur kutunga andi xono parce que ari artiste ni abege ma xanga ari nya kundro kundo ken diga ba nga saxandini ba ma xa ken diga nga saxandini ça n'a jamais été non xissu ñani i gol ñali golle beri gol xoro ñani donc machallah et droit de sunin kratanga donc ngel fofu de ni falle andi relation ni kam xoliki non. Est-ce qu'il y a une relation brisée entre Nkendo Camara Naha Kali Texte Brouhaha Dramé de Soroteni? Brouhaha Dramé ndarim digam tabantalla. Mais est-ce que tu as une relation de Camaro? Ndarim digam tabantalla. Relation de Bonafanga. Touré ndek. Oui. Voilà. Camara oui. Bon na i maslang perfu waxat dango i maslang perfu nga. Bo ar conseil gebe kini. Voilà. Wanyoru fioga lona fanga. Kenol kasyoga ko Mali. Donc mes familles voilà quoi pour mes femmes mais conseil gebe kini quoi. Omar Sakho orwori donc ku waxatni fo ay circuler donc sur YouTube xamanga ke ngon ko genre publicité xoro igatelle na toxtama ne amugi so ni kara artiste ni nga ke ngon ko ogati artiste ni nga les humoristes les comédiens donc ke ngon ko acteur xoro donc ni ogori wori parce que tout simplement o xani sur net ki xamanga angari su kopme isuga tangana kat gille kille bane isuga mulina sangue de verdo me sang bane ma hay suga mulina soron karangu de lutuminde ni famu de gille kat lox bane ke ya donc angen kat solin karaku humoriste ko comédien ko acteur no su kapé meya angni surutu ni suido film bane no ko kengo ko iga tangana kat gille cinéma bane ke no an le deber kam au final est ce que xa réalité ñana xarba est ce que xa donc ana kam au final parce que ngri ro question ko oui to ñen oda sonin konji kofume soro benegi manke aram bani fillo ko soro benegi manke aram bani fillo comme ko ni har ko ngara lo jur ñaan sambu janké otam bo nga xawnan tourner ak to interne bo ko tam katni mu kuyini ngir sriyani
bo ato suro tanni bo arani le jour yani kitla da sukom na lo yani kit mais fofu geni Soninka artiste xorenya le reste tout le monde à côté iri quoi temke xarnya surman xam non tengi katu gan temke ni mama na ko ngati ngi mama na parce que ka wona tingi mon nañ ci ñu katti kap mi parce que on compte fois ni arantien c'est pas possible nit ñi suro ko Soninka ko yima artiste ni ko metti ni Soninka ko yima i Soninka ko mula i kapé mula wakata ra me famille mbolako mula ron son domena kemam famille mbolako bitenga no sen da sikaloma mi hagana masala do me ka khankile ngala parce que ni pas ne souffre ni masala donc anya subu arkile muni do mena hanga donc isuri ni Soninka parce que il ni tinka mais il ni Soninka parce que sa production il Soninka voilà bito ko be no tourner do me ngeli wori njono me keso bu parce que ana Soninka fa lengi Soninka odaga mu ga jikuri kuti parce que ko be gan kawo no tof no kofu nya subu ido sank ido fata Soninka wachanga wala kadi kardo ke kadi nyakundu family talti me nyamun kuti wa kesu man do no xamni do ko ama fam mais xamna ke dem Soninka mu nga iga Soninka ko mu la iga kapé mu voilà donc Omar ogana dangi dono nga parce que musuma question ya monsieur Bathily Maha parce que katinki dernière question bi ne garni donc nani l'actualité no marenga nga sumpu kedo khatte nante émission ke atokon mane na mancan bangante or ko khadanga nanti linki o garga jokte kebe ke ngor ko organisation de production ke ben fonga agan ko sa ko production donc ori jopata ayi me afinanga ana do koy soronga aga golnyanki tebe de berna aga lisik Soninka raga dan do manabe Soninka raga de man mo be ak khaka kat Soninka de man mo be atim sigere nante artiste bania as gasiki kebe ya ak gabe ya irundro kun dirndu no xoma mais mi nga xoro Souleymane Bathily war do meya musuma questionner ma aga muli initier gilli Sakho production. Voilà, merci Younous monsieur Sakho. Question yugo yi katanga namu la ni jabia brièvement. Monsieur Sakho en tant que producteur parce que engrais bugu nanti no ko sugati cinéma producteur cinéma aganya producteur mbososu culture ñen. Anki en tant que Sakho parce que angoro golle ke no ala na nabure mallondi arim bina linganda ngap en passion yani ali andinya gol nya lakke sasa pour digambane igati ni lada Soninka xanne lada ankat manne kino lada no Soninka xanne o gati ni kunu kingu nyai wala melni Soninka ko no digame ke ma fam seri c'est-à-dire lada Soninka xanne anke ngnya producteur ke tan lada nya golle ngam parce que mbam la na Soninka lada nya dir lato yi ankat manne jabido kinoy o gana tirndi nanti monsieur Sakho lada manan manne lada manan ngene kebe kanki nguni o ga melni lada ke no kudu Soninka lada ke la gatel ci ndiri yo ange angatu srefuka duna lada yan etni su duna lada gantam lagar etni su taka lada yan lada no kunyan sababu aga kafe ke aga limondi aga dangol loro ya aga tangan fogabe misay da ngwacha arabum pa wach wakati dina kebe audition dina bari lada ngima lada nuku dina kim lada ko bondi maka o xabe ngene dina ge aga lada nyoma kul lada ni igro jukun cirondi igro takon cirondi igro yokun cirondi igeri igori yakkan naxa ageri cirondi na remedi sara ni naxan cirondi lada ni ñanko sresu gaay aussi na fokki na ngal laga brain angar wor wacc Soninka raga bon abondo man parce que soro giri ke daga nokku wande xille wande dambe il ke ñaar jafat dana le katoya nanti mo gambere ken no ña oui c'est vrai nanti o xalle ke be o xalle ko na kingara nak arbu xalle mu na jaf danal nanti mo gambere arbu xalle mo ko ña anu fet ke bala de brain ken no mo and kenya walle tuwaxu ku xadi tuwaxu nte lengi tuwaxu ngi antini mene nan mo docteur licence docteur licence oui yo ko ni man men kuti ade ben sumpu ni man men kuti bana angaro ka no ko bare suga ndangi ne ñan oui
ko hono mande man ko o maka Afrique iga tampen no ko serebe foga maka na mana maka nanya pendal man pinta kapal mo maka puta ganni la ren ko ben ko nyoma ka ku nyo tangani kenga ku ngandu kit kenni foga na makan no serbarian foga maka mi kaki ku tanti miskina hundu kebe ga maka ndo sumbu kelo khatne kefin parce que la danya kam bala dak fe foga maka mana fa nanya pendal mo mais sunu ngala de man ngana fokta ndal ka sumbu ndo khatne sunu ngala de manne yo gananya wana go rande mo bema la danya yo kawlo munari ina dangenti minarege wa angana kemi ngana ko mo firi kitanda ramboso est-ce que miskina ko fe la danya donc voilà donc nga geb comme sun gaga point belenki ala digame ko motina digame ke burundi anay kembe khallada fuani c'est très très important angana la daga ngro wala dang su manandu ku yawu ado to koy ado kuté ado sumputé voilà donc voilà faut gebe ko mo khasolu ngonti pour kuté wala sebendi donc voilà bon kundunya ni Yunus na ile misesa kontirni ne khadi koma gani diga wono danga lada parce que lada no foyi lada no fo khoto nyai latini mesrebe ga golnya nga lada no anyan tigitini xanne ke soronga fobe ga ko komi lada mo bangando ko be mo do bangando ko bangi de berni film ni go do su bu no nga kisu munafa xor nyane bo pour nan duguti ni question legre kinanga lada xibare angi me angana ta angana soni ko ku fayi ga daga tabe lengi est-ce que lada ngoma wala lada ndo maka surtout gurneke kubini diro mu ngara di yakko ado kare me ga bire mo ko be est-ce que lada ni ku fobe giya wala lada ni ku ibono adubane no yum bono lada ni ku yum bono arana yuhube nya fonne hakati kem kuti so ni ngalum mi gana foy bu fa me gida ginan khara na do sa ndebe voilà parce que suru duna kundu serenga janga titwa ko karanya en tanga ko ganni mo ko na dora kafaro jasu no en anga jang twa ko karanya karanga daga Afrique wata ni wala sunu kunya dinga ni taxandi fonya Mali fonya Sénégal fonya Gambie na sunu ko jembe loxondi sunu ngal mu daga fu mi dina kawina kara xangi xabe geli ina jaga nyaade be voilà twa won khasu fa ngaw tanga bo nyangate sunu ko ndi jinju to ko jinya xati ju fet do fo angi yogo wala gana digamu a xurinji li ngani wa mo xamna to ko kelle sri manya quoi aken nang to wana nyani ya ma ngana jega nang non to ko kelle sri manya to ko be gan fo sro ken be to voilà sunu ngalum ngana resas ndi gana xara abu ñen subu sunu karaga sro voilà o gam xarasu o gana to ko mo ko di maye ni sunu ka créna lo in sunu ka bon lo mo xayelo voilà Souleymane parce que question bien on l'a posé moi donc quand on producteur y a souvent du Kenya bon j'espère que production no nga mais ci que ni Allah ga de Allah conférence religieuse ni Allah produit Allah mariage cassette ni Allah produit ni Allah tele réception ni no fo ga ya no nga mais angol le nga ba kebe no nga ke ngoro ko gilli kharanchugu ke ngoro ko gilli théâtre ni ke ngoro ko aro ngarani ko sugano donc an ngol len ananga ba kuwa no est-ce que Omar ogara dangi kenno ko tia projet ni yamba xam gilloga jamane kebe maha gille kat sénégalais no c'est-à-dire que kat kara khasi jongo khaso kubeni ogegirdo no en dehors de production ke parce que tout simplement qui part de production ou tout na te kil ni ngatel kat no be parce que production ngana ro na xam c'est vrai mais faut mourir qu'il yani et puis faut mourir qu'il ngari ki habe itangoro fofosu 5 ans ou 3 ans encore faut faire mon avoir pour faire anya pour 5 ans ça veut dire que donc il y a quelque chose qui est là-bas bon est-ce qu'en dehors de quelle production donc Omar Sakho a des équipements ils sont prêts ils gardent les mise en ligne parce que tu avais parlé de l'immigration le monde a fourou il regarde donc il faut que qu'on ait stoppé c'est vrai qu'il a stoppé à travers la sensibilisation mais stopper à travers la sensibilisation il faut que faut un yaouré pour qu'il ait l'enjoré il va y aller naouré donc kenyi mebe o hayu dengaye est-ce que lenki en fait sur des hommes les plus influencés est-ce que tu es prêt ananda Sénégal ni Mauritanie ni Mali ni nanka sensibilisation de verni et puis en même temps soumettre quelque chose à ces jeunes il haragan kat kitem dono mangé mais gan takta fouré nyawtu aga nyani dan kalé bien sûr comme quoi
comme quoi déjà faire qu'il y a lancement de période nanti so ni kallem fofana so ni kallem susu nga Afrique angina jamane so angina mali moten sini so ni kinya gnan angam la nangolnya projet gamma anam projet kerti on a failli on a financé no dana bunya domi kenga demande wa donc toi tu es prêt so ni kallem so projet nya gamma nga sa ko production équipe ils sont prêts anam projet nga na de beri anarte katia donc haragan kata financer ni dans son finançable et bancable vous êtes prêts xana ken de merci beaucoup ñamul la quelque chose donc kin ñi xagana yille dangini donc mais attends quand on a dangino c'est très important oui ouais amu duna fofu amena de berni il faut que na xara natu nanti gër kiber katang man na fane c'est pas projet sou ya nawta na lebedi il faut garantir xana ñi ya garantir nga projet tout y a pas souci amina strada mesu o dangu ñam do y a pas souci voilà ok bon or wori xa donc parce que la situation que ben xol legi c'est critique que ngano ko gëll Covid-19 que coronavirus donc artiste nga ro la xar xasse xoto yogoni danga surtout gambertimano quoi donc kotas ku nga Macron langana donc ku ndang parce que Macron yar watte ke tan donc watte ke donc balawu yanta o yalla ñagana lagana wuri ba ko xamana donc aro jumu ga remplacer ke batte ben igano be lenki ke artiste tu gano be parce que artiste nga culture nga même France yimo jamane no leke asuro la xar xasama donc est-ce que au Ghana bakken sa reproduction il est prêt comédien humoriste tous les artistes araga so cap mega grande festivité de Berlin donc anya franchi no ko anya no tongo est-ce que sa reproduction il est prêt à le faire bien sûr ayo ma ger jabane kay yere wala xibari ke la danga muto waxati bi ko ndani du non sud na doron fo de Berlin oui mal la no o baga nan ko nga mo wer festival xor de Berlin français mais angana te festival ni ko xagna yi debarni festival to tanga nanto o fay festival pour la festivité nya debar parce que tout simplement soningo il faut qu'on a kembe ko yinkolo ko keta dangenti ma reggae sou a ñeme donc parce que nous fi nous ko sikki yanci ki duna essence sensibiliser conscientiser éveiller ku ngoro no ko sué pour té nanto on pita binde ñaan ko abada reggae ro sangero suge a xewunda reggae ro jakkindo foni tanni c'est pour moi. Mais est-ce que ça arrive parfois sa reproduction à qui mais artiste nga arage xaramudi nant ni ke gol ñanta mula donc il faut que na ki arrive pour ton intérêt et pour l'intérêt de Soninka ou est-ce que anga ñanga na debra na artiste si o ñal moslanga la ani gebe o maka aro khadi anga na fa Soninka fi gebe aro maka bitenya o na festival ko Soningu ngel son titu anan Soningu xor ñan mais son titu voilà ce n'est pas toi na gebe carino toi ko ngodaga o ko perte pe toi na ka ko man bibliothèque tout à fait donc mo gana ya kumé de festival ni mona sun ko mu ko be poano ngi ga taro ko ngi ga finintu i xari toi ko ngiloy exemple ba cha kitabe fa wa te kitabe kun ara sun ko titu angana te kitabe wuni kun yegel one side sab yegel digam be ko sun ko nan sun ngi ngena musu ani maintenant c'est pas possible kin na sun ko la ni dégrader ouais donc on rend ko wala ko kitab men rend ko wala en tant que sonin kalemme o hanan ka bakka na ko kitab gumura ni garanti to munyen kama fam otuano ina mesafa voilà mais otuano kuntu ko haranga kitabu ko rabe kitabu ko rabe gan fu ko haranga kuna dem kitabu ko haranga rek mais ko gal ko weni ko kenya na sonin karag na dégradé ka o gana festival de beri o ra sonin ngi ta tuano geni e regadi postene na ku solo ku ni Omar Sakho merci aganta antlingoda antlinga marenga musumpu kelo khatinanga we mule tigalle ko mon ku beni alla kan katti ko wada anda bismillah Sakho wande ko andiga mu njonga di ndo nga fanake anti anga golle ke beno adam metana haga gollu beno khanmul khana immigration ka stoppé oro munga furu mutu o kura fanke ngebe ndebri na diga me ngebe ko mais fois no ga kama on tanye me wakati tout mais ando fatana diga mu angen en tant que sa reproduction avant la ngarni kiso le grandindanga en tant que sa reproduction be gran kitelo golle no ando jeunesse nyangol nyanga do me yigondo ye xare kara ado gunne kan conseil na maga kinno lo mununga immigration ki la gala xejoni mo na conseil be kinni ya fois ni na kata fam na wote yan parce que harni me anisre mu tan drose ke place ni na kata fam kite amodo su faga européen o su tawut na nganut
parce que car avantage ga ma jamane kan tam donc car fon margana ma ngina gol nyangana alla fo gebe srodu alla gol gebe balla pose gebe balla fo kitka pour nan fo kitka afkana na jamane ki finana la tum xana sin bala sunu fili angina ide kara la fo kit tu vois parce que man gen fini ku fam bon kimena dangi ku bene gano xam digam ko ni fenn singa pourquoi parce qu'on y a wallah on y a kha ana yogun famu sere suga ya na ma dunga kota bane ga na nga perdre kota bane ça veut dire marso nantinge ma France marso nantinge ma Espagne marso nantinge ma États-Unis no anga no kebe golle mu nga gonne har kula sang goro filikita anga ta hundi ko mara goro filia donc alors Europe déjà pour nan kat kadi ganda ma pendant kat kadi ala ta 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans 9 ans pendant kadi kit donc ku beni ga tande man bo gilla gana nyangam nyasri ba nakala jit dengra ni ci de la merde c'est foutu lem nan ngibe fa wacca ak la ngati nikida tellement que kadi fe igasro be no ko yimi sono donc finamo arte laborati arantungu ni ko ngir pondum gita donc voilà voilà digambe ngap ngiranta ina nduru ko do duna yille duna changer ala ne ma ko renk no Afrique ni nyongo maka jingo maka fofo ya maka donc on a fofo de ben voilà donc kalma ki voilà merci beaucoup bon question le grebe gi maxay anga golle be no golle ani ala tel lu mum balle et quand on parle de l'avenir on ne peut pas parler l'avenir sans la jeunesse engrais mu xadi nanti jamane xumbene ana lenkilo mu nyama ka kubini do kharangi ngame ado kubini do golle ngame quand conseil na mara anga kini notamment la jeunesse africaine ilaga conseil ke kita iga golnyang tei imagamba na kono igana ro khore no nga fosuronia parce que lengi ko to surtout gamo be o ku jamane ni Sénégal ay bo so ni gra jamane nyani mais c'est suga drapeau nyanan o jamane ni Sénégal ay yirgi orwori ko mo nakati ado tanjege lemne kunya nyan to geji maintenant kharange ke mun na fanya ni parce que c'est l'éducation quand conseil na maranga kinolo mununga iga tikiti ni kharango be diga igi kama kubeni ga metti kharangi nan tikiti kubeni ga golle be kama magane xey quand conseil na maranga diga legere ni kenyanga kinia inan tikiti kenga ken conseil la ga fosiro ni an xomanke lemene nga mo be angar courage mutu malenki gari i khala ga kemere berni ga nokube na conseil be Kenya c'est le soir na xale ci na ma ci kemba gani voilà toi on galina toi mu parce que no xale men toi ko ñan to ko ne ma ra ci no dibe voilà c'est bi xanga ma xara toi ko mu kembe ba nanti kitabe français do arabe anga nanti dum ko anga école ga français na arabe nga mu fo famu dag ma ci xara na ci ki xara nga de mana ma fam ku bin xaga école no medesani on alla ñagal la gan to seri kinja to ko be na fa nga bakay c'est sur na fa nga bakay o jamono na fa nga bakay alla da to ko kinja to ko be ga ñanu dama toora ñam amina voilà kenya bure to bure am to yogu no nga nga digal ma la ki digal mi ndika du to na ko reña ko kan tu indi iblis c'est tout le iblis to na ko reña mais on kana o ke ndoro voilà donc to ko gi no nga ken fo soni kama kelya na fo burundi to ko no kelya na fo soni donc Afrique lengi a dikel mané lo munya lo munang pre gana khara ro be ko kama ken na bo kama mais gi mu khara ko to ko kayta c'est vrai merci beaucoup monsieur Suleiman Omar on n'a pas le temps donc umula ndiga legra ngel kebe anna jof digal legre be gi ma ken na tan na maru mu chukuni khako men ga ta na mama aro ko medine su be ni ga gonang to me na wutu ñim kaw man kaw sama parisien le kuy na xanta ga no ko be ni ci ab ngi sim ke waxati akem paga basal bin teyna donc mo kuy na aro dawda njay ni di groupe ke moma babu bani tout aro bi lañ xaru ngi su kuy ni aro ko be ni aro suni ngi to yi su kuy ni voilà ninga pallu mu ko kuy menyamu ari ñi mu dra modi angatu c'est suga modial c'est normal c'est suga bar modial donc gantanya modi be gem selu sonno menta kenna dunya sunna dunge sanga Allah ñan timi amati yow ngega sunna dunge xamul le ngi maxere joranke ñani voilà comme jawro ko mo ne bakku nango ñani voilà xalal no bakku nango ko fu sere ñani sonno mekki sere ñani agin fi son ba voilà ko mi ngira nga diga mi ko kina mur ñan mo tax mi ngira ko fu de
sira ñen ko mais ñanga wado xamni anga mo sunu nga xeri ki be no lenki a sebo ko buga ken quoi parce que be grande dema ay wa ay ko ken kat ki to ki fama ko nan ka ten quoi tongu parce que ñu ku ni sideng do nga danga Allah ga ndu rasul tanga amina ngadi ko rek numa wala ki ngene dangi bubu sambu jallo so ñu ko digam bané ko ti so ñu ko digam men it mele kanu fil ya lama bané kamu bané wuro anga duma yankandi kebe akamu anam pour segen anga duri kam kibe wuro anango fiyankan bu sam sere fore nyani agunya sunu ka duna futu mais sere na mudu kam c'est vrai tongu pirse nyani ay xeri mula tisun jura bu sam jallo ay xeri mula tisun jura ni ken tuye parce que na mas dang dobe adaga fini be ni kongo adaga demandu be de berni vraiment ya xena di donc ko ñu mamana o sarno mamana o yu ko ni ado taxalum kenta. Merci beaucoup Suleiman. Émission Kurumba Niani, au créé au Saro Production Finarity. Donc, Younous Sado Suleiman Bachili. Donc, Allah il faut ne kongo émission ribare, yerdo doga saron oro artiste ninga fetene mi ado na manjalo jukok manto. Serebe gamulina li, contact bega iga mulina li o émission nga, o contact ninga igi kite mokobe. Voilà, donc serebe gamulla ina yo Kenya présenté. Anya commerçant nyaiba agnya saramposo su yo Kenya na magang mola na publicité et numéro ngere annokhri Saro Production avec igolnyangano voilà ola nyoke bangandi ni moko begal ngodanga o émission nokonga inshallah bo voilà bon Suleiman ndigal legre nya nanti ga na mama alla ga do nya golnyangano no la tiga khadona la mama ona ile sa on tiga no na mama parce que keni fi fana nyai duna mumuma asuru goleng mi asuru avancer ngi asuru création ngi o gana sere kita sere be xaga ku fini créer ne agana sere be ni wor soni ko no tanabe giya agati ni wala ntanga lantala gi ga xenxene il faut qu'on a solution ki dantala gina ngundi duna suna munna fankite ken kama on ka bo woli ni nyai ona illa tinduni ne bi nyimu donc on a tiga on a mama et mo nte nyani Saro Production Saro Oumar Saro pour dire la vérité gelingela na metu ndu wor mo nte nyai aga farende ko sallallahu alaihi wasallam ati kada al halimu an yakuna nabiyyan annabi nyimme mo nte atindo ananya annabi nyimme donc seresu aganya sersire nyai gano ko khorono ndur goto ona maka ya ganyi bagande aya ona ndur goto khadi ona dema parce que serebe gamli nan dema an khala dema na mais dema te kankara annan no nguni kate annan jondo mel nguni kate annan maka buru kate annan maka khone annan maka hasida ko parce que ke fofo sundano serebe foga maka gat kharaga khakumbe ga ne foga nta khabe maka khan qawsuru wala kiyanda mare mu oswano mu gudome kimbakando kenta sal no bango osoni kalemme ara kongana na mukanonga igalo lo bango ba po ibesu tigana o ibesu hamama na hakumbe ni ga faide na aro hakumbe ni nya gilli trinkando no ha émission na manchan bangante ogor ko khadang mo beya donc agan tafna ogom daga wotno suwa donc nandaga bagande gilli chaîne de production ke khirse nyimme ya xamanga ke ngon ko Oumar Saro aga baka jawaro de ma hondo jol de ortu nda khaya nata ant khempero oda banna gero ko ngara gero ko gele kitro ko ngana ya ma kha suni kalle me ga no suya ogurtu khape nata sana bangante yani mogo daga wutu ogur ko suni kalle mo nga ora gata ko ora ga nyama sala ngano ya tirni ndu bene ga dabate mo wori tirni ya kudo suni ka ko gabak sanko gabak ballo kudo o ga xawme de man mo ko be ya donc ngusimana o swallu wardo me ya gilli trebe ko ko Suleiman Bachili aga bakkan do be ko arundu donc kebe ga haram satta ke khamare me kha akhi na ken nga Younous Jong man na linki geni haro kebe ta ko lenki o gre invité ko khada nga Oumar Saro nyando khoronda ari ngasondi e kunku ngamare mo ngotir khada nga o itatana inshallah.